Halo teman-teman. Nah, kembali lagi bersama saya teman-teman ya. Oke teman, kita langsung aja teman-teman ya. Di video kali ini kita akan mengenal hewan yang dikenal anggun dan tenang. Siapakah hewan itu teman-teman? Teman-teman tahu nggak? Oh, teman-teman harusnya tahu dong. Ini adalah hewan angsa. Angsa ya teman-teman ya. Oke, nama ilmiah dari angsa adalah Cygnus teman-teman, berasal dari kata Yunani dan Latin. Beberapa spesies angsa yang terkenal yang sering kita lihat teman-teman ya ada angsa hitam dan putih teman-teman, rata-ratanya seperti itu ya teman-teman ya. Nah, angsa memiliki tubuh yang besar teman-teman, lehernya yang panjang melengkung, kakinya berselaput, dan warna bulu yang cantik membuat angsa selalu tampak anggun saat berada di air. Nah, inilah teman-teman ya yang memberi dia julukan hewan yang dikenal anggun dan tenang. Nah, angsa termasuk hewan herbivora ya teman-teman ya. Dimana kita tahu hewan herbivora itu adalah hewan pemakan. Ayo, pemakan apa teman-teman? Pemakan rumput atau daun ya teman-teman ya. Meskipun angsa terlihat anggun dan tenang dari kejauhan, angsa bisa sangat ganas loh teman-teman. Angsa bisa sangat agresif di sekitar sarang dan anak-anaknya. Iyalah teman-teman, siapa aja ya kan kalau ada yang gangguin anak-anaknya, ya ibunya pasti marah dong sama bapaknya, ya kan teman-teman. Teman-teman juga gitu kan, kalau ada orang yang gangguin teman-teman, pasti bapak mamanya marah, ya kan teman-teman. Pasti bapak mamanya membela kayak gitu teman-teman ya. Teman-teman pernah lihat nggak hewan angsa seperti ini? Kalau teman-teman tinggal di kota, angsa jarang dilihat loh teman-teman. Mereka itu hidupnya seperti di sawah, di danau. Mereka suka di tempat yang berlumpur ya teman-teman, atau berair. Karena kalau di kota kan yang ada hanya gedung ya teman-teman ya, gedung-gedung tinggi. Jarang kita lihat ada danau. Jarang kita lihat ada rawa-rawa ya teman-teman. Nah, halo teman-teman. Nah, kembali lagi bersama saya teman-teman ya. Oke teman, kita langsung aja teman-teman ya. Di video kali ini kita akan mengenal hewan yang dikenal anggun dan tenang. Siapakah hewan itu teman-teman? Teman-teman tahu nggak? Oh, teman-teman harusnya tahu dong. Ini adalah hewan angsa. Angsa ya teman-teman ya. Oke, nama ilmiah dari angsa adalah Cygnus teman-teman, berasal dari kata Yunani dan Latin. Beberapa spesies angsa yang terkenal yang sering kita lihat teman-teman ya ada angsa hitam dan putih teman-teman, rata-ratanya seperti itu ya teman-teman ya. Nah, angsa memiliki tubuh yang besar teman-teman, lehernya yang panjang melengkung, kakinya berselaput, dan warna bulu yang cantik membuat angsa selalu tampak anggun saat berada di air. Nah, inilah teman-teman ya yang memberi dia julukan hewan yang dikenal anggun dan tenang. Nah, angsa termasuk hewan herbivora ya teman-teman ya. Dimana kita tahu hewan herbivora itu adalah hewan pemakan. Ayo, pemakan apa teman-teman? Pemakan rumput atau daun ya teman-teman ya. Teman-teman, demikian ya teman-teman ya video kali ini. Semoga bermanfaat bagi teman-teman. Terima kasih.